Кӑҫал Чӑваш Енре ӑшӑтмалли тапхӑрта 236 авари пулнӑ. Ку хисеп малтанхи ҫулпа танлаштарсассӑн икӗ хут ытла сахалтарах. Аварисен тӗп сӑлтавӗ коммуналлӑ инфратытӑм юхӑннипе ҫыхӑннӑ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсен 62 проценчӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Пӗлтӗр ӑшӑ тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ кӑлтӑксӑр ӗҫлерӗ. Ӑшӑ шыва чарни талӑкран ытла пулман. Ҫитес ӑшӑ тапхӑрне ҫуркуннех хатӗрленме пуҫлӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра объектсене тишкерӗҫ, ӗҫ йӗркине палӑртӗҫ. Кӑҫал юхӑннӑ 30 кӑмака, 22 пин ҫухрӑм ӑшӑ пӑрӑхӗ, 34 пин ҫухрӑм шыв пӑрӑхне улӑштарма е тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Ака уйӑхӗн саккӑрмӗш 17-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Пӗтӗм тӗнчери 26-мӗш балет фестивалӗ иртӗ. Фестиваль «Титания» тата «Болеро» балетсемпе уҫӑлӗ. Вӗсене Мускаври паллӑ постановщиксем Софья Гайдукова тата Константин Мутулевский хатӗрленӗ. Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсене халалланӑ балет фестивальне. Вӑл Надежда Павлова, паллах, Светлана Ефремова Мариинский театрта ӗҫленӗ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе. Унсӑр пуҫне эпир, паллах та, аса илетпӗр Галина Васильева, Юрий Свинцов пирки, мӗншӗн тесен вӗсем тӑрӑшнипе, вӗсем ӗҫленипе Чӑваш Республикинче балет пуҫланса кайнӑ пӗрремӗш спектакльтен «Жизель». Кӑҫал 55 ҫул пулать. Пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен театрта ятарлӑ шкул ӗҫлет. Ӑсталӑх лаҫҫине Пермь училищинчен килнӗ студентсем ирттереҫҫӗ. Сӑн ӳкерме вӗрентеҫҫӗ, оператор ӗҫне тишкереҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Фестиваль программине кӗртнӗ постановкӑсене Пушкин карттипе те курма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков.